Rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Angni bimingkon Levis T Sangma minga aro na·simangna anga English grammar class-ko ra·enga. Indakeming da·asalde anga na·simangni demand ka·a gita dingtangmancha tenses-ko skiatna am·enga. Tenses-ni introduction-ko skiatgen. Tenses-rangara maidakgiparang ong·achim, jekai past tense, present tense aro future tense. Aro iarangni forms-rangba donga. Indiba anga da·asalde na·simangna future tense-ni forms-koming aro past tense-ni forms-kode anga skiatjawaha. Indiba na·simangna anga present tense-ni forms-kode iano ia introduction baksa na·simangna anga skiangjojolgen. Unigimin hai an·ching agre ru·utamgija class-ona da·o joljol re·bana. Da·ode ripengrang an·ching joljol ian ia sentence-rangko an·ching analyze ka·e nigen. Skanggipa sentence-ara maidake aganenga, "I write this letter to please you." Iani meaning-ara maidake ong·gen Garochi, anga ia chitiko nang·ko ka·dimiatna gita sea ine aganenga. Indakemingna gnigipa sentence-ko niatbo, "I wrote the letter in his very presence." Ia sentence-ora maidake aganengana, iani meaning-de, anga ia chitiko uni mikkangon semanaha ineming. Indakemingna ia sentence-ko da·o niatbo, "I shall write another letter tomorrow." Anga knalo chiti kinggipinko setaigen ineming aganenga. Da·ode iani an·ching verb-rangko niatna man·gen, write. Ia write verb-ko niatbo. Ia write verb-ara maiko denote ka·a, maiko refer ka·a? Ia write verb-ara da·o ong·enggipa present, ia present time-ko, ba ia da·o ong·enggipa somoiko denote ka·a, ba ia verb-ara mesoka. Indakeming, unigimin ikode, ia da·o ong·enggimin somoiko mesokanigimin da·ode ia verb-kora maidake agangenok an·chingara, ikora agangenok present tense ineming agangenok. Indakemingna iako nibo, gnigipako, ia gnigipani verb, ia wrote verb-ara maiko refer ka·enga, iara semanaha, uni mikkangon semanaha ineming aganenga mo. Unigimin iara batanggimin, iara re·anggimin salkosa, somoikosa mesokenga. Unigimin iara past time-ko mesokanigimin iara, iade past time-ko mesokenga mo. Unigimin ia past time-ko mesokanigimin iara mai ong·genok, iara past tense. Indakeming ia ikoba niatbo. Ia verb shall write. Shall write iano verb ong·a. Ia shall write verb-ara maiko mesokenga? Iara anga knalo chiti kinggipinko setaigen inemingna re·baenggipa somoini giminsa iara aganenga. Re·baenggipa somoikose iara denote ka·enga ba refer ka·enga. Unigimin iara mai ong·ana, future tense. Iara maiko denote ka·enga, future time-ko denote ka·enga. Ia future time-ko denote ka·ani a·sel mai ong·aha, iara future tense ong·aha. Unigimin ia sentence-ora da·o ong·enggipako mesokenga, "I write this letter to please you." Indakemingna ia sentence-ora re·anggimin, batanggimin salko mesokenga, "I wrote the letter in his very presence." Indakemingna ia sentence-ora maiko mesokenga, re·baenggipa somoikosa mesokenga. "I shall write another letter tomorrow." Iara re·baenggipako mesokenga, unigimin iara future tense. Da·ode an·ching ian introduction-kode name nikangaha, present tense aro past tense aro future tense. Indakeming ripengrang, anga na·simang name uibatna gita ba talbatna gita na·simangna anga verb ge·gniko ra·baeming, iani present tense, past tense aro future tense-ko mesokatna am·enga. Verb ge·gniarangara maiarangna, speak aro love. Ia verb ge·gniniko anga na·simangna present tense, past tense aro future tense-ko mesokatgen. Da·ode ia speak verb-ko niatbo. Ia present tense-ni speak verb-ara I speak. Iara maiko aganenga, anga agana ineminasan aganenga mo. Indakemingna ia present tense-ni love-ara, verb love-ara maiana, I love. Anga ka·saa. Ia anga ka·saa ine mangmangsan aganenga. Iara maiko denote ka·enga, da·o present, da·o ong·enggipako mo. Da·o ia somoio ong·enggipakosa mesokenga. Unigimin iara present tense. Da·ode iani past tense-ni ia speak verb-ko niatbo, maidake aganenga, mesokenga iano, I spoke, I spoke. I spoke-ni meaning-ara maia, anga agan man·aha, ba anga aganaha inemna aganenga. Iara ong·ang man·gipako agan man·ako mesokenga. Iara maiko mesokenga, I loved. Anga ka·saaha inemna aganenga. Anga ka·sa man·aha inemna. Iara ong·anggipinko mesokenga. Unigimin iara mai ong·a, ong·anggiminko mesokani gimin iara past tense ong·a. Indakemingna ia future tense-ni. Iara I will speak ine aganenga, anga agangen inemna aganenga. Mo, iara re·baenggipa somoini gimin aganenga. I will speak. Anga agangen inemna aganenga. Ianora I will love. Anga ka·sagen inemna aganenga. Unigimin iara re·baenggipako mesokani gimin iara mai ong·ana, iara future tense ong·a. Ian ripengrangan ka·donga, ripengrang na·simang ia present tense aro ia past tense aro future tense-ni maiko introduction-kode na·simang uienggenok inemna ian introduction-ni part-de. Indakeming ripengrang an·ching da·o tense class-ko ra·engahani gimin anga na·simangna on·titi ia tense badia ku·sikoni ong·katbaa aro iani meaning-ara mai uko anga na·simangna on·titi aganatna gita namnika. Iade an·chingni knowledge-na important ong·a mo. Unigimin anga da·o joljol na·simangna mesokatgen ia tense-de Latin katta tempus ingipanoni re·baa. Ia Latin katta tempus ingipanoni re·baa. Ia tempus-ni meaning-ara maichim Latin-o, iara time. Ia tempus-ni meaning-ara time. Unigimin ia tense-de, ia tempus Latin kattaoni re·baa. Unigimin iara automatically mai ong·gen, iara time-an ong·gen mo. Da·ode ia tense an·chingni grammar-o da·ode jakkalenga. Ian an·chingni tense grammar-o jakkalgipa mamingkoba denote ka·ja, maiko denote ka·a, re·anggiminko, an·chingni da·o ong·enggipako aro re·baenggipa somoirangko denote ka·a ia tense-de. Unigimin iaba automatically time-an ong·aia. Dakeming ripengrangan da·o na·simangna ia forms of present tense-ko skianggen. Maini forms-ko, ia present tense-ni form-ko na·simangna skianggen. Da·ode na·songan iano nikatna gita man·gen. Ge·bri forms-rang donga, present tense-ni forms-rangde. Simple present, dakeming present continuous, ia present-ko iano P ine seaiaha, iano chakjani gimin. Dakeming present perfect, present perfect continuous. Ia ge·bri forms-rang donga. Ia ge·bri forms-rangni kri iano na·simang nikanggen verb-rangkoba. I love, ian simple present. I am loving, ian present continuous. I have loved, ian present perfect. Dakemingna I have been loving, ian present perfect continuous. Dakeming ge·brirang donga mo. Na·simang da·o iako, iani meaning-ko ba ia mai somoio jakkala, mai timing ong·a, uko na·simangna anga da·o aganatgen. Indakemingna ia I love, ia simple present-ara maiko mesokana, iara da·o ong·ako mesokenga, ong·ako mesokenga mo. Ianikode, I love, iani simple present-ara matchot man·akoba mesokja, aro matchot kugijakoba mesokja. Unigimin iara simple present. I love. Indakemingna ia present continuous-ra, I am loving inemna aganenga mo. Da·ode iara ong·engako mesokenga. Ong·engako mesokenga, da·o ong·engako mesokenga. Iani action-ara complete ong·ja, banoba dontongja. Indiba iani action-ara re·angkuaenga mo. Re·angkuako mesokenga. Unigimin iara present continuous. Dakemingna iani present perfect-ara maiko mesokenga. I have loved. Iara kam matchot man·ako mesokenga mo. Iara matchot man·ako aganenga. Indiba basako da·o, ia ong·miting somoio, nang·ni aganmiting somoio, na·a uko agan man·aha. Uko mesokenga. Batanggimin somoinikoba aganja, indiba re·baenggipa somoikoba aganja mo. Uako donchange, da·o na·a je kattako aganengachim mo. Da·o na·a je kattako aganengachim, uako dontongaha. Uako na·a agan man·aha. Ukon agana ia present perfect. Da·ode iako niatbo, I have been loving. Iara maiko mesokenga, iaba continuous form donga mo loving. I have been loving ine agana ong·ode, iani action-ara continue ong·e dongenga. Continue ong·e dongenga. Continue ong·e dongenggipako na·a agana ianode. I have been loving. Continue ong·e dongenga. Aro uara ong·angkuenga, ua stop dongja, uano dontongani dongja, iano bon·dikani dongja. I have been loving inemna iara aganangkuenga. Indiba basako, basak somoiko aganenga iara, da·o mitingkosan, da·o ong·enggipa somoikosan aganenga. Iara future-ni gimin aganja mo. Iara future-ni gimin aganange dongkamgipa ong·ja. Indiba iara da·o ong·enggipa. Iara completed-de ong·ja, ong·engkuenga, aro iara ong·angen dongengkuenga, indiba da·o present somoiosan, ukosan miksonge aganenga, iara I have been loving. Dakemna ian an·ching simple present, present continuous, present perfect aro present perfect continuous-kode niaha. Dakemna na·simangna aro adita mingsa minggni sentence-rang ba na·simangna example-na gita dakemna na·simangna mesokatgen, jedakode na·simangba name tale uibatgen mo. Dakemang ripengrang, anga na·simangna ian sentence-rangko aro example-na gita ra·bae mesokengaha. Dakemna ia, I drink water. Iara maini example ong·a, iara simple present-ni. Iara maiko aganenga, anga chiko ringa, inemna aganenga. Iara maiko aganenga, ino da·o ong·engako, da·o ong·ako aganenga mo. I drink water inemna. Da·o ong·ako aganani gimin iara mai ong·aha, simple present ong·aha. I am playing football. Iara maiko aganenga, iara ong·engako aganenga. Anga robol kal·enga, inemingna iara ong·engako aganani gimin iara present continuous. Iara ong·engmiting somoiko aganenga. Andakemingna, I have taken your notebook. Iara maiko aganenga, anga nang·ni notebook-ko ra·baha, inemingna. Anga nang·ni notebook-ko ra·baha, inemingna, iara matchot man·akosa aganenga. Uni gimin, iara mai ong·a, iara present perfect. Iara, he has been sleeping for 5 hours. Iara maiko aganenga, bia kanta 5-na kingking toen dongkuenga, inemna. Iara maiko aganenga, he has been sleeping for 5 hours. Bini toa kanta 5 ong·aha aroba bia toen dongkuenga, inemna aganenga. Iara bini action-ara continue ong·kuenga. Completed ong·kuja. Uni gimin iara present perfect continuous. Ian ripengrang anga na·simangna example-rangkode mesokataha. Indakgipa example-rangkon, indakgiparangkon na·simang nikgen. Ia nikani kri na·simang ma·sina man·gen. Iade indakgipa forms-o ga·aka, iade indakgipa tense-o ga·aka, present tense-ni indakgipa forms-o ga·aka, inemna na·simang da·ode uina gita man·genok. Anga na·simangko dingtangmancha ia video-ko bon·ahaona nianigimin, na·simangko mitelna gita namnika, aro angni ian mol·molani ka·dingsmite dongbopangnan, aro na·simangni re·mikkanganio, class re·anio, aro exam seanio gimik dakanion all the best, ka·dingsmite dongbopangnan. Bye.